Хәылбзиақәа, иаҳхысыз ашәахьа аҽны ԥшьҩык Аԥсны Аҳәынҭқарра Ахадарахьы кандидатцәас ашәҟәы иҭагалоуп. Аԥсны имҩаԥысуа алхрақәа реиҿкаара аҳәаа ақәнаҵоит алхратә комиссиа хада. Абри ауп уаха ҳәатәыс иҳамоу. Уаха ҳазҵаарақәа рҭак ҟаиҵоит алхратә комиссиа ахада Баҭал Иван-иԥа Ҭаԥаҟәуа. Бзиала уаабеит, Баҭал Иван-иԥа. Ауаажәларра алхратә комиссиа хадахьы ирымоу азҵаарақәа маҷӡам, сгәы иаанагоит, урҭ рҭак ҟауҵап ҳәа. Хыхь ишысҳәаз еиԥш, ԥшьҩык аҳәынҭқарра ахадарахьы кандидатцәас иҭагалоуп, еиқәысԥхьаӡоит Аслан Бжьаниа, Мераб Кьышьмариа, Рауль Ҳаџьымба, Леонид Ӡаԥшьба. Алингвистикатә комиссиа иҟанаҵаз алкаа иахҟьаны акандидат Беслан Ешба ашәҟәы дҭагалаӡам. Ишԥарыдыркылеи аҵыхәтәантәи идгылаҩцәа, иара иҟоума агәынамӡара? Мап, уи аҩыза ҳара иҳаздырӡом агәынамӡара ыҟоу иаҟаму, избанзар агәынамӡара аныҟоу арзаҳал рыҩуеит ихадоу алхратә комиссиахь, нас ҳәара аҭахума, уаҵәҟьа ҳахәаԥшрын ҳәа ауп. Ҳара иаҳзымыӡбо аус рыӡбарҭаҿы инанаганы уаҵәҟьа ирыӡбараны иҟоуп, аха уи аҩыза акгьы ыҟаӡам. Уи аҩыза акагьы ыҟаӡам. Раԥхьаӡа акәны, нас, абас инарҭбааны, иаҳа ирџьбараны, ажурналистцәагьы алархәны имҩаԥысит, убри ауаажәларрагьы хшыҩзышьҭра азыруан. Уара алхратә комиссиа хада иахагылоу иаҳасаб ала ахә шԥоушьо, ишԥамҩаԥыси? Аиашазы, аԥхьаӡа абри ҳаналацәажәоз, иара алингвист комиссиа ишырҳәоз еиԥш, ирҳәеит иҭырхырц абри ирыдыркылараны иҟоу атест ҳәа изышьҭоу, абри иҭыхны, ианҵаны, акинохәаԥшрала еиԥш, убас иубартә еиԥш иаҳҭахуп рҳәеит. Ихадоу алхратә комиссиа убри бжьыҭирала иҳаӡбеит иақәшаҳаҭны. Сара схаҭаҵәҟьа бсазҵаауазар, сара мап ацәыскуан убри. Избанзар, сара убыс сгәы иаанагоит, иара уажәгьы, ҳәара аҭахума, ауаҩы Аԥсны ахадарахьы ихы анирха, сара сгәы убыс иаанагон, ихарҵароуп ҳәа акомиссиа иалху ирҳәо. Убри азыҳәаны аршаҳаҭцәа еизганы, мамзаргьы акы ианҵаны, абри еиҿаргыло абас иҟалап ҳәа ус сгәы иаанагомызт аԥхьаӡа. Аха уажәы аҵыхәтәаны излалҵыз ала, ииашазаап, убыс иҟаҵазар акәзаарын. Сара хәыҷык сгәы сажьозаарын. Иҭабуп ус ахәшьара ахьоуҭо. Ус акәзар, ҳаиасып уажәшьҭа алхрақәа ирызку ихадоу азҵаарахь. Ирацәаҩны ауаа есқьынагьы абри аӡбахә рҳәоит, зыҟаҩыҟада иахьа Аԥсны алхыҩцәа абжьыҭира азин змоу хыԥхьаӡарала? Ишәасҳәап. Ишыжәдыруа еиԥш, асиақәа аҭыԥтә алхратә комиссиақәа рҿы икыдырҵоит 10 мш шыбжьо. Убраҵәҟьа ианылоит ажәла, ахьӡ, ауаҩԥсы дахьынхо, убри зегьы-зегьы иахьиасуа аҭыԥтәи алхратә комиссиақәа ахьыҟоу убра икыдырҵараны иоуп 10 мш шыбжьо. Аха ҳара егьи амчыбжь инаркны, азакәан ишаҳәо ала, зехьынџьара аҭыԥтә ақыҭақәа рҿы, ақалақьқәа рҿы аиҳабацәа ахьыҟоу ирыздәықәаҳҵоит ҳара иҳамоу асиа. Ҳара иҳамоу асиа, ихадароу алхратә ҭыԥҿы иҳамоу асиа, уи азакәан ишаҳәо ала сиаӡам, избанзар асиа ҟарҵоит аҭыԥаҿтәи алхратә иҟоу комиссиақәа, убарҭ роуп иҟазҵо. Ҳара ираҳҭоит абри алхрақәа уаанӡақәа ицоз рҟынтәи иаҳзану. Нас иацлаз доуп, иԥсыз доуп, апаспорт зауз дыҟоуп, убырҭ рхыԥхьаӡара убраҵәҟьа иануп. Ҳара убри ирыздәықәаҳҵоит, ишԥашәасҳәари, рхы иадырхәарц азыҳәан, абри асиақәа ахьыҟарҵо азыҳәан. Еиҿдырԥшыр? Ааи, еиҿдырԥшыр, нас уа аӡә дацлоит, аӡә дагхоит, егьи. Абри ашықәсқәа 2005 шықәса инадыркны, Убра аус аауеижьҭеи еизаагаз ҳара ҳсиа, ихадоу алхратә комиссиа иатәу асиа, убри рыздәықәаҳҵоит. Ахыԥхьаӡара иаҳәои? Ахыхьтәи асиа ауп. Абри алхра аниаслак, иҟалоит ахыхьтәи асиа. Ну, зынӡа имаҷхар ауеит, зынӡа хәыҷык еиҳазар ауеит. Убри ахыхьтәи асиагьы ҳара иҳамоу асиахьы ииаагоит алхра аниаслак ашьҭахь. Убри ахыхьтәи асиа иара еидҵаны ирыздәықәаҳҵоит аҭыԥтәи алхратә комиссиақәа. Уажәы ирыздәықәаҳҵеит администрациақәа рахь, ақыҭақәа, ақалақь ахь, уи игәарҭоит, иазыҟарҵоит асиа, нас инаганы аҭыԥтәи алхратә комиссиақәа инаганы ирырҭоит. Аха русурҭа мариахарц азыҳәаны ҳара ҳсиа рыздәықәаҳҵоит, ҳара иҳамоу. Зегь акоуп, аҭак смоуӡеит, бжьаратәла заҟаҩы иҟада иахьа? 132 861-ҩык рсиа, ииашаӡам рсиа уҳәартә еиԥш, абаза ҳасабла иҳамоуп. Убырҭ рыздәықәаҳҵеит. Даҽакы бжьасыргылар ҟалома? Ааи. Уажә шәара ирыздәықәышәҵеит уаанӡа ишәымаз, аха аҭыԥантәи алхратә комиссиақәа, аҭыԥқәа, асиақәа ианеилырхлак, ианышьақәдыргылалак ашьҭахь Аԥсны инхо, нас убри хшыҩзышьҭра азҭо ираҳар алшома, алхрақәа рыламҭалазы заҟаҩы? Ҳәара аҭахума? Убри абаҳауеи Уажәгьы ишәасымҳәеи шәара, иахьала, ишыжәдыруа еиԥш, 23 нызқьҩык, Гал араиони ԥыҭҩык, Очамчыра араиони, Тҟәарчал араиони, измам ҳәа иԥхьаӡоу апаспорт змыху, убырҭ анагҳарха, иахьа иҳамоуп 132 861-ҩык. Аха уи макьана аус адулара иаҿуп уигьы. Еилыскааит. Ну, аҵыхәтәаны, ишыжәдыруа, 10 мш рыбжьоу ианыкнарҳалак, асиақәа аҭыԥаҿтәи алхратә комиссиақәаҿ ианкнаҳа, уаҵәҟьа иубоит шаҟа ыҟоу. Иҟалап, сызҵаара иманшәаламзаргьы, аха зегь акоуп, иҟоуп алогикатә знеишьа. 132-ҩык, ибзиоуп, маҷӡак ацларгьы, иаҳҳәап, 135, 133, 14, ус ами? Аха Аԥсны 240 нызқьҩык ауааԥсыра ыҟоуп ҳәа иҳамоу официалтә статистика, абри анеиҿҳарԥшлак, иабацо егьырҭ ацифрақәа? Елеонора, џьаргьы акгьы цаӡом. Ҳара ԥыхьа абраҵәҟьа исымоуп сара, 2011 шықәса рзы ииасыз алхра, 2012 апарламент аҟны алхра, 2007, 2005, 2004, зегьы-зегьы. 2012 рзы ҳара иҳаман 148 инацны нызқьҩык алхра асиа ианыз. 11 рзы иаҟан 149 492-ҩык. 2009 рзы иаҟан 131 549-ҩык. Ари ҳара иҳауа, ОВИР ҳәа иҟоуп, амилициа аганахьынтәи иҳауа асиақәеи ҳареи еидҵаноуп ишыҟаҳҵо. Ҳара џьаргьы иаагаӡом. Шәара иаажәгаӡом, аха шәнызқьҩык рҟынӡа убырҭ абаҟоу? 243 нызқьҩык Аԥсны иқәынхо ҳәа шәара шәызҿу, уи сара даара зҵааран исымоуп. Еилыскааит. Ҳара макьана имҩаԥаҳамгаӡац Аԥсны, адунеи аҟны ишаҟарҵо еиԥш, ишырҳәо еиԥш аперепись. Атәыла уааҵәҟьа рсиа. Ааи. Ҳара имҩаԥаагеит опрос ҳәа урысшәала ирҳәоит, ҳразҵааит. Ус акәӡам ишаҟарҵо уи. Убри аҟынтәи, абар ҳара иҳамоу, ари аӡәгьы иацларгьы аӡәгьы ихәом, иагхаргьы аӡәгьы ихәаӡом. Шәышԥарыцхраауеи аҭыԥантәи абарҭ акомиссиақәа, дареи шәареи аимадара шԥашәымоу, иаҳҳәап, ирымоу, иахьа абарҭ ауаа проблемас еиқәыршәома урҭ иахьатәи, нас, адунеиаҿ зегьы акомпиутертә усурахь ииасхьеит, ишԥаҟоу абарҭ аусура азыҳәан ишԥеиқәшәо? Шәара ишыжәдыруа еиԥш, иҟоуп ихадоу алхратә комиссиа, иҟоуп аҭыԥ хадаҿтәи алхратә комиссиақәа, иҟоуп аҭыԥтәи алхратә комиссиақәа. Урҭ зегьы-зегьы алхра анцо, иахәҭоу зегьы-зегьы аҳәынҭқарра аҟынтә иҳауеит, ҳәара аҭахума даргьы. Уаҵәҟьа шәара шәызҿу акомпиутер ҳәа уаҵәҟьа аргылара, ну, иахьа уи аҩыза аҳәынҭқарра иамаӡам амчқәа зегьы-зегьы акомпиутерқәа рзаахәаны Избан ақәыргылара. Абас аноутбукқәа рыла, интернет, амодем? Аи, Елеонора, абас аноутбук хәыҷы мариоуп, аха абри аноутбук ба бызҿу 50 000 мааҭ иаԥсоуп. Убри зегьы-зегьы 180 участок ианықәыргылалак, нас иалҵуеит даара иӷәӷәаны, аҳәынҭқарра азыҳәаны акы. Ну, убри аҟынтәи апроблема ыҟаӡам, аҭыԥаҿтәи алхратә комиссиаҿы, аус зуа зегьы-зегьы, ҳәара аҭахума, зегьы аҵара змоу ауп. Ҳара иахьа имҩаԥааго, ақыҭақәа рҿы имҩаԥаагоз, ашколқәа рҿы имҩаԥаагоит, уаҵәҟьа зегьы арҵаҩцәа роуп. Урҭ аԥхьаӡашьеи, уаҩҵас ашәҟәы аиқәыршәашьеи даара ибзианы ирдыруеит. Насгьы ҳара ҳҭыԥаҿтәи алхратә комиссиақәа ауаа аус зуа зегьы-зегьы, мамзаргьы аҭыԥ хадаҿтәи алхратә комиссиақәа зегьы, арҭ кыр шықәса аус зухьоу ауп. Дара рус даара ибзианы ирдыруеит. Макьана аԥсы ашықәсқәа ицо ижәбо алхрақәа зегьы рганахьала, арҭ иҭырфаҷааны, иԥшӡаны изымҩаԥысуа урҭ аус руеит азыҳәан ауп. Еилыскааит. Аха абри, уажәы алхрақәа рыламҭалаз, нас иҟоуп, ауаа еиҭаҵуа, ҭыԥк аҟынтәи даҽаџьара ицо. Абарҭ зегьы-зегьы дара рбаза иабеизо, ауаҩы џьара иҽҭыхны даҽаџьара ианҽҭеигало? Аҳәынҭқарраҿы, ҳара ҳҳәынҭқарраҿы, егьи аҳәынҭқаррақәагьы рҟны ишыҟоу еиԥш, убырҭ зегьы-зегьы еизоит апаспорт ахьрырҭо. Ауааԥсыра, жәлар рпаспорт ахьирҭо, убраҵәҟьа ақьаад аԥхьа иқәлоуп. Убрантәи абри ауаҩ абас апаспорт аниоу ашьҭахьы, иаароуп ақыҭа хада иҿы. Абри ауаҩ абра дҭаҩуп, уара уҟын, ақыҭаҿы, ақыҭа хада иҿы иаауеит, абри дышҭаҩу абраҵәҟьа. Егьырҭ ақалақь аҿы. Убри зегьы-зегьы еизоит, ОВИР ҳәа иҟоуп, еиҭоугозар, абраҵәҟьа. Апаспорт визатә маҵзура. Апаспорт виза маҵураҿы абра зегьы-зегьы еизоит. Апаспорт Аԥсны џьаракыр аӡәыр иоузар, абрантәи ауп ишцо. Убырҭ ирымоуп асиа. Аха убырҭ рсиаҿы, убра ҳәара аҭахума, ацхыраара дуӡӡа аҭахуп, апроблемақәа рацәаны иҟоуп. Иарбану? Иара акомпиутер аганахьалақәагьы, апрограмма. Уи ани акомпиутер уоуеит ҳәа иаҭаху апрограмма анамоулак уи егьаанагаӡом. Насгьы уаҵәҟьа дара рсиақәа рҿы убыс иҟоуп. Ауаҩы аӡәы апаспорт ицәыӡзар ауеит. Ҩынтә ианиоулак, убра ҩынтә дарбоуп. Хынтә ицәыӡзар, хынтә дарбоуп. Ԥшьынтә ицәыӡзар, ԥшьынтә дарбоуп. Насгьы апроблемақәа аниҟало убри ауп. Ауаҩы ианиоуа апаспорт, ижәла, ихьӡ ахьану агха аноулак, агха, иаҳҳәап, ак бжьаханы ианыҟалак, дыргак. Ҳара ҳахь ианаарышьҭлак, акомпиутер азыҳәан иаздырӡом, ари ҩыџьа уаау аӡә иакәу. Агха анабалак, иара азыҳәан ҩыџьа роуп. Иаҳҳәап, иара аӡә иакәзар ауеит, аха Тыбаӷәуа Баҭал Иуана-иԥа ҳәа иахьану, анбжьаужьлак, акомпиутер азыҳәа ҩыџьа унарбоит, аӡә иакәӡам иунарбо. Убри аҟынтәи уи аилыргара ус имариаӡам. Ауааԥсырагь хәыҷык ирцәуадаҩны иҟоуп, уа са избаздыруа уаҵәҟьа ауаа аус зуа, са издыруеит, аиҳабацәа аҷкәынцәа даара, русурҭа бзиа ирбоит, аха апроблемақәа рацәаны иҟоуп уа. Ҳәара аҭахума, ҳара иҳауа уахьынтәи ауп иахьҳауа. Нас уаанӡа зыбжьы зҭихьоу рсиа ҳәа иҳамоуп, нас еидаҳкылоит, игәаҳҭоит. Ааи. Абри есқьынагьы аҭыӡшәақәа рыцуп, нас абри асиақәа. Хаҭала, нас уажәы азин сымазар, зегьы алхыҩцәа ҳами, алхрақәа анцо ацхыраара ахьыҟаҳҵо, иаҳнарбаз аԥышәаҿы иҟоуп аилахәарақәа. Иаҳҳәап, аҳәаақәа рыбжьара инхо ауаа арахьгьы иануп, арахьгьы иануп. Маҷк абри аилататарақәа ыҟоуп. Мап. Убри, Акы заҵәык шәасҳәар сҭахуп, ижәдыруаз. Абри асиа ауаҩы дахьану, иаҳҳәап, ҳара ҳҟынтә ицо. Ауаҩы анагь данны, арагь данны иҟаӡам. Ара данызар, егьи иахь данӡам. Иҟалоит зны-зынла, иаҳҳәап, ауаҩы, 300-ҩык рҟынӡа мызкы еиҭасуеит Аԥсны араионк аҟынтә ҽаџьарахь. Иҟан аамҭа, Аҟәа ақалақь аҟын аҩнқәа анаархәо зегьы иуаз, ԥыҭҩык ауаа ирыман асиа ианын, аха приватизациа ианалага, араион аҟынтәи рыҽҭыхны арахь иааит. Уи, Елеонора, апроблема ҳәа егьамаӡам, избанзар, ҩынтә ауаҩы ибжьы изыҭиӡом. Избанзар, 17-тәи адаҟьаҿы ипаспорт аҿы ианырҵоит. Уи уажәы, иашоуп. Ааи. Уи уажәы акәӡам ианырҵоижьҭеи даара кыр шықәса ҵуеит. Уаҵәҟьа ианырҵоит акы, ҩба, асиа ҟазҵо аҭыԥ аҿы Еихдырԥшаалоит, иахьеихдырԥшаало ҩыџьараны дунарбаӡом акомпиутер аҟны. Арбашьа амаӡам. Уи ҽа паспортк, ҩ-паспортк ирҭазар, уи атәы са исыздырам. Аха асиа иахырҟьаны, абжьы ҭира аганахьала аӡәгьы дагьымиааиц, дагьаҵамхаӡац. Уажәы дара ауааԥсырагьы, нас, азин рымами, убригьы уалацәажәар сҭахын, асиақәа анкыдырҵалак, инеины агәаҭара азин шрымоу. Ҳәара аҭахума, уи иҵегь ҳаназааигәахалак алхра, уажәыгьы аусура иаҿуп. Аҭыԥаҿтәи алхратә комиссиақәа рыцхраауеит ақыҭақәа рхадацәа, ақалақь аҿы домоуправление ҳәа иахьыҟоу убраҵәҟьагьы ирыцхраауеит, абри асиақәа ииашаны иҟарҵарц азыҳәан. Нас иԥсыз дыҟоуп, инхаз дыҟоуп, 18 шықәса зхыҵны изауз дыҟоуп. Апаспорт, убырҭ зегьы-зегьы аусура иаҿуп, уа апроблема ҳәа акгьы ыҟаӡам. Мап, ауааԥсырагь даргьы инеины игәарҭар азин рымоуп. Уи аҳәара ҟаҳҵоит, ҳәара аҭахума, 10 мш шыбжьо, аӡәы аамҭа иман днеин, убраҵәҟьа днеин дахәаԥшыр, дану, даныму. Избанзар, азакәан аҟны убри иануп абраҵәҟьа. Аԥсны аҳәынҭқарра алхратә закәанԥсаҿ абраҵәҟьа иануп. Азин имоуп дызусҭзаалакгьы, аҽнынӡа днеины игәеиҭарц, аҽны днеины ихы имбар данырҵароуп, данырымҵакәа ҟаларгьы, имоуп азин иреиҳау аҭыԥхатәи алхратә комиссиа аҟны дышшыр ауеит, иаҳҳәап, уа хаҵгылара имоур, аусӡбарҭаҿы днеины аҽныҵәҟьа аус рыӡбароуп. Уи азакәан изаҳәо ус иҟалалоит азыҳәаноуп. Ари аԥсуаа мацара ҳакәӡам, ари азакәан аԥызҵаз, адунеи аҟны ус ауп ишыҟоу. Уа апроблема ҳәагьы ыҟаӡам. Уажәы сзаԥсӡом, ажәлар даараӡа хшыҩзышьҭра арҭоит Гал араион алхрақәа шеиҿкаахо, шаҟаҩ уа абжьыҭира азин рымада, убри иамырхыз ҳәа изҿу, убри шәара ақәҵара абантәи ишәоуи, маҷӡак уцәуадаҩымзар, уалацәажәарц сҭахуп. Ҳара иаҳцәуадаҩу ҳәагьы ыҟаӡам, избанзар ара ианҵаны иҳамоуп. Макьана Гал араиони, нас Тҟәарчал араион 31-тәи аҭыԥхадатә алхратә алхырҭаҿи, убра макьана агәаҭарақәа цоуп. Аха хәыҷык аҭагылазаашьа иахьа ишыҟоу шәасҳәоит. Аҭыԥхадатә алхратә ҭыԥ 32-тәи Оқәым ҳәа иԥхьаӡо, иахьала 231-ҩык роуп асиа абаза ҳәа ҳара иҳамоу иаанханы иҟоу. Егьи 33-тәи аҭыԥхадатә алхратә комиссиа Гал араион аҿы 21-ҩык роуп инханы иҟоу. 34-тәи аҿы 65-ҩык, 35-тәи 19-ҩык. Ишыжәбо ала, аҭагылазаашьа ас ианаҟала, ҳәара аҭахума, Гал араион алхра ҭыԥхадатә алхрақәа аартра. Нас ишԥаҟало, иара убарҭ азин змоу рыбжьы барҭиуеи? Азин змоу рыбжьы, иаҳҳәап, Гал, абра зегьы-зегьы еизукыр, 100-ҩык аанхар, мамзаргьы 140 аанхар, џьара ҭыԥк алхырҭатә ақалақь аан иаанҳажьуеит, егьырҭ зегьы-зегьы уахь иадаҳҵоит. Дара иара убри аамҭа азыҳәан, нас, иаҳҳәап, ҭыԥк ҟалар абжьыҭирҭа, 1000-ҩык роума, 1500-ҩык роума заҟаҩ рыбжьы рҭиуа, Иабаҟоу 1000-ҩык? Аиеи, нас, исҳәоит, иаҳҳәап. Абыржәы са исыԥхьаӡаз ԥшьы-ҭыԥхадатә алхратә ҭыԥқәа рҿы инхеит 336-ҩык. Убырҭ рыбжьы рҭиртә еиԥш алшара Уи апроблема аӡам, ҳәара аҭахума, избанзар, ақалақь аан ак ҟаҳҵар, егьырҭ ақыҭаҿы аӡә даҟазар, ҩыџьа аҟазаргьы, Гал араион ахада ҳиҳәоит, автобуск дырхиарц, инаргарц уаҵәҟьа зыбжьы зҭирц зҭаху. Абри иара абжьыҭира азин змоу, измам Гал араион аҿы апарламент иаднакылаз ашьҭахь иарбан усҳәарҭоу иаҳа убри ашьҭахь абри аҩыза ақәҵара здызкыло? Шәара шәахь, нас, асиа анаарышьҭуа, ОВИР аҟынтәи аума, иабашәауеи? Мап, ҳара иҳауеит ОВИР аҟынтәи, абарҭ ауаа, 22 767 рхыԥхьаӡара, абарҭ ирымхуп Аԥсны жәлар паспорт ҳәа абас иаҳзаарышьҭит. Ииашаӡамкәан апроцедура иахысыз, Сара уи иахьӡу, азин сымаӡам уи алацәажәара, иашоу иашаму уи иҟоуп, изыӡбараны иҟоуп. Ирыӡбахьеит уи? Убри ами исҳәо, ирыӡбеит, ҳара иаҳзаарышьҭит. Иашоуп. Ҳара акызаҵәык иаҳҭахыз иаҳзаашәышьҭ ҳәа раҳәан, иаҳзаарышьҭны ҳара ианаҳхеит асиа. Уи адагьы алхра аныҟало, иаҳҳәап, убра Очамчыра араион аума, Тҟәарчал араион аума, ақыҭақәа рҿы, иаҳҳәап, 30-тәи алхратә ҭыԥаҿы, 31-тәи алхратә ҭыԥаҿы ианаҟало, ҳара ирыздәықәаҳҵоит асиа измыху, азин змам абжьыҭира, убрагьы аҭыԥ аҿтәи алхратә комиссиаҿы убра ирываҵаны ақьаад ԥхьаца иахәаԥшуеит, ажәла иаҳҳәап даннеилак, абри аҩыза данызар, азин умаӡам ҳәа, мамзаргьы ибымаӡам ҳәа иарҳәоит. Уажәы минуҭцык аԥсшьара, нас еиҭа иацаҳҵоит ҳаицәажәара. Хәлыбзиақәа, ҿыц ҳдырраҭара иаднаԥхьалаз ателехәаԥшцәа, ишәгәаласыршәоит, уаха ҳазҵаарақәа рҭак шаҟаиҵо алхратә комиссиа хада Баҭал Иван-иԥа Ҭаԥаӷәуа. Баҭал Иван-иԥа, аԥсуа телехәаԥшра ишәыднагалеит апроектқәа. Ишԥарыдыркылеи алхратә комиссиа хадаҿы уи апроектқәа, даҽазныкгьы иааркьаҿны акәзаргьы, убри амҩаԥысшьа рықәгылара, рықәгылара шәыцәоу, да? Ну, рықәгылара аԥсуа телехәаԥшраҿы. Аԥсуа телехәаԥшраҿы аҵәҭаԥсара анбаҟало, ишԥаҟало? Мап, мап, сызеилымкааит. Аҵәҭаԥсара акәу, рықәгылара акәу? Нас аҵәҭаԥсара ашьҭахь акәӡами рықәгылара аныҟало? Уи аҵәҭаԥсара иаҳнарбоит иқәгыларан иҟоу. Уи ҳара, аишьҭагылашьа. Ааи, ашәахьаҽны, аҩашаҽны иҳаӡбоит, имҩаԥаагоит аҵәҭаԥсара, аишьҭагылашьа аԥхьа измоу азин, аҩбатәи, ахԥатәи, аԥшьбатәи. Ҳара ираҳҳәеит, абраҵәҟьа Алхас Џьолокәуа, насгьы егьырҭ Аԥсны Пресс ажурналистцәа ргәаанагара абри ишԥамҩаԥаагари ҳәа. Агәаанагара ҳзынарышьҭит, убри аҟынтәи аԥсуа телехәаԥшра иҭабуп ҳәа раҳҳәоит. Уаанӡагьы ҳара иҳаман ԥыхьа ишымҩаԥаагозгьы, уажәтәи ҿыц блала иахәаԥшны иаҳзынарышьҭит, убри аҟынтәи иахьа ихадоу алхратә комиссиаҿы иҳадаҳкылеит абри аҩыза. Абра сышәзаԥсаргьы, ишоуп иара ԥшьыхәҭакла, аха ҳара уажәы иҳамоуп аамҭа, убри аҟынтәи ахәбатәи ахәҭагьы ацаҳҵоит. Убарҭ ахәҭақәа зегьы-зегьы ихадоу алхратә комиссиа ирыӡбеит ажәлар ирбарц дарбану ироураны иҟоу Аԥсны Аҳәынҭқарра Ахада, абри ателехәаԥшрала усгьы еиԥылоит, аха гәарҭа дзеиԥшроу иахәҭоуп ҳәа ирыԥхьаӡома, рыбжьы зырҭарц ирҭаху далырхырц азыҳәан. Акандидат илшарақәа имҽхак аарԥшра. Илшара, имҽха, игәаанагара, иҳәашьа, иушьа, зегьы-зегьы. Убри аҟынтәи актәи ахәҭаҿы аҳәынҭқарра ахадарахьы акандидат алшара имоуп ишиашоу ицо аефир, абри бареи сареи ҳашҭоу еиԥш, ала аинтервиу, мамзаргьы заа иҭаҩу аинтервиу дирбарц. Мамзаргьы иара изку џьара фильм дырбара, 40 минуҭ рыҩнуҵҟа иакуа. Уи актәи ахәҭа. Аҩбатәи ахәҭа, аҳәынҭқарра ахада ихаҭыԥуаҩрахь акандидат алшара имоуп ишиашоу ицо аефир ала аинтервиу, мамзаргьы иԥхьан ишысҳәаз еиԥш, заа иҭаҩу аинтервиу дирбарц. Ахԥатәи ахәҭа аҳәынҭқарра ахадарахьы акандидати аҳәынҭқарра ахадара ихаҭыԥуаҩрахь ицо рҩыџьегьы ишиашоу ицо аефир аҿы сааҭк аҩнуҵҟа имҩаԥыргоит астудиахь иааԥхьо егьырҭ ажурналистцәа рызҵаарақәа рыҭара ҟарҵоит. Уи сааҭк рыҩнуҵҟа. Ну, сааҭки 10 минуҭки уи нас игәарҭоит. Аԥшьбатәи ахәҭа ишиашоу ицо аефир ала еицықәгылоит акандидатцәа зегьы-зегьы. Амҩаԥгаҩ акандидатцәа ириҭоит аҳәынҭқарра аҩнуҵҟатәи, адәныҟатәи, аполитикатәи ирыдҳәалоу зегьы ирзеиԥшу азҵаарақәа. Акандидатцәа алшара рымоуп ргәаанагара, аибаҳәара, реибыҳәара, адырраҭара раԥхьатәи ахәҭа шьақәгылоит аԥсышәала мацара. Ус иӡбоуп аԥсышәала мацара ҳәа, аха ҳгәы иаанагоит, избанзар Аԥсны егьырҭ ажәларқәагьы нхоит, ирбароуп изусҭоу, убри аҟынтәи абжа ма аԥсышәала, ма абжа урысшәала, мамзаргьы зҵаарак аԥсышәала, зҵаарак урысшәала, убыс хәыҷык инеилаԥсаны иҟарҵозар акәхап. Уигьы, уи адагьы, ҳәара аҭахума, аԥсуа телехәаԥшраҿы аефир аҟны иҟалоит хәыда-ԥсада алхратә роликқәа. Аӡыргара. Аӡыргара. Насгьы, ҳәара аҭахума, ахә шәаны иддырбаргьы ауеит, уи азин рымоуп. Абри аҩыза апроект иақәшаҳаҭны рыбжьы рҭиит. Иақәшаҳаҭхеит. Ихадоу алхратә комиссиа. Аха убраҵәҟьа иарбоуп, иҵегьы иацаҳҵаргьы ҟалап. Иарбан, иаҳҳәап, иацҵатәқәоу? Ну, избанзар, араҵәҟьа, ишыжәбо еиԥш, ԥшьыхәҭак ҟалеит, ҳара иҳамоуп аамҭа ахәбатәи ахәҭа ацҵара. Иаҳҳәап, ушԥахәаԥшуеи, акандидат идгылаҩцәа, иштаб ахаҭарнакцәа, дара-дара ааԥхьаны, нас, Уи аҩыза ҳара вариант. Еиҳарак иаҳҭаху акандидат иҩызцәа ракәӡам, ҳара иаҳҭаху ҳәа иԥхьаӡо ажәлар ирҭаху иоуп, дара изеиԥшроу. Ну, зны-зынла ирҳәоит, уара узусҭоу еилыскаарц азыҳәан, иувагылоу аԥханагьалацәас иумоу, уигьы интересуп хәҭак ахьала ауаа рзыҳәан. Акәхап, сара уи мап, уи сара схала избо усӡам, уи ирыӡбароуп ихадоу алхратә комиссиа, еилацәажәароуп. Иҭабуп, еилыскааит. Баҭал Иван-иԥа, ари азҵаара сымҭир сиашахаӡом. Сара адырраҭарас ҳанҽазыҟаҳҵоз ҳалацәажәеит Аԥсны анҭыҵ алхрақәа шеиҿкаахаша ҳәа. Ҳазааҭгылап зны Москва, Черкесск абжьыҭира шыҟоу, анаҩсан зегьы иаҳдыруа Ҭырқәтәыла ҳара ҳдиаспора ахьынхо абжьыҭира амҩаԥгаразы иҟалаз ахҭыс. Еилкаауп. Шәара ишыжәдыруа еиԥш, иҟоуп 10-тәи ахәҭаҷ абри азакәан аҿы, Аԥсны Жәлар Реизара апарламент ахь ралхразы рзы иҟоу аконституциа азакәан. Убра иҳәоит, алхыҩцәа рсиа Аԥсны аҳәынҭқарра анҭыҵ инхо алхыҩцәа рзы ишьақәнаргылоит, еиҭадырҿыцуеит атәылақәа иахьрыҵанакуа аус зуа Аԥсны аҳәынҭқарра адипломатиатә, аконсултә усҳәарҭақәа. Убри аусҳәарҭақәа реиҳабацәа ирыӡбуеит аҭыԥтәи алхратә комиссиа, шәара ишыжәдыруа еиԥш, ԥыхьа Москва иҳаман, егьи иҳаман Черкесск. Убра Москватәи адипломатиатә еиҳабы иӡбан иаҳзааиҭит арахь иалахәу убар. Нас ҳара арантәи ихадоу алхратә комиссиа аҟынтәи дырзаҳашьҭит ауаҩы, идирбеит азакәан аҿы ишымҩаԥгатәу, дара роуп имҩаԥызго. Уажәы иқәгылоуп азҵаара, Ҭырқәтәылагьы убыс имҩаԥгатәуп ҳәа. Шәара ишыжәдыруа еиԥш, ара азакәан ишаҳәо, адипломатиатә, аконсултә усҳәарҭақәа. Уи аҩыза нас уа иҟаӡам. Уи апарламент иаӡбароуп, ҳара ҳакәӡам, апарламент ианаӡбалак, абас иахәҭоуп, мамзаргьы иахәҭам ҳәа уи ҳа иаҳусӡам, ирӡбар, ҳәара аҭахума, ҳара ҳганахьала, ихадоу алхратә комиссиа аганахьала апроблема ҳәа акгьы ыҟаӡам. Ҳара далаҳххьеит ауаҩы идәықәаҳҵараны иҟоу, издыруа Ҭырқәтәыла, идирҵоит, идирбоит ишымҩаԥгатәу, иахәҭоу арантәи аусура азыҳәан амаҭәарқәа егьырҭ зегьы-зегьы иманы уахь ддәықәаҳҵоит, уи аҩыза аус ӡбаны иҟалар. Азакәан аҿы ианӡам ҳара ҳазхазымҵаз атәылаҿы ҳдиаспора ахьынхо абжьыҭира, нас, ҳтәылауаа ахьынхо абжьыҭира ҟаҳҵар ҟалаӡом ҳәа, ус анакәха, дара Ҭырқәтәылатәи аҳәынҭқарраҿы ԥынгыла ҳамамзар, уара аԥсуак иаҳасаб ала ушԥахәаԥшуеи урҭ рыбжьы рҭир? Елеонора, сара аԥсуак иаҳасаб ала рыбжьы рҭир сҭахуп, ҳәара аҭахума? Аха аус убыс иаҟазароуп, аӡәгьы иԥырхагамхо. Уа иқәынхогьы рԥырхагамхароуп, нас имҩаԥызгараны иҟоу инеиуагьы рԥырхагамхароуп. Азакәан аҿы ирыдыркылар, иҟоуп, апарламент апарламент аан иахәҭоуп ҳәа ирыԥхьаӡар, иԥхьан ишысҳәаз еиԥш, ҳа ҳганахьала проблема ыҟаӡам. Ҳара имҩаԥаагоит ишахәҭоу еиԥш, абри азакәан ишаҳәо еиԥш. Нас уажә ҳара иаҳзыҵәахуам асессиа аилатәараҿы имцаӡеит уи азҵаара, аха ажәлар агәыӷра рымоуп, жәлар реизара даҽазныкгьы абри аус иазыхынҳәып ҳәа, избанзар ҳџьынџьуаа ара инхо, уахьынтәи игьежьыз, уа иҟоу агәынамӡара нас рнаҭеит ари азҵаара, аха ҳаигәыӷлап уи. Сара азакәанҭҵара ауниверситет салгеит. Уажә бара ибҳәо иаанаго ҽакуп. Уи иаанагоит уи азҵаара иагәыҵысны иӡбатәуп ҳәа. Уи избан агәыҵысра? Избанзар, уи дара ирыӡбароуп. Аԥсны аҳәынҭқарра ауаҩы ианиргыло, апроблемақәа рацәаны иҟоуп. Уи мацара акәӡам. Азакәан абри акы аналухлак абраҵәҟьа, ауасхыр еиԥшоуп ишыҟоу. Ана хәыҷык иҷаны ианаалак, нас иԥҵәар ауеит. Убри аҟынтәи дара ирыӡбароуп. Уи ауп саргьы исҳәаз, дара ирыӡбароуп. Анс иҟашәҵа, ас иҟашәҵа ҳәа агәаанагарақәа рацәоуп. Аӡәы ас иҳәар ауеит, ҽаӡәы ас иҳәар ауеит, ҳәара аҭахума? Адиаспора аганахьала ҳәара аҭахума, ирҭахуп иҟарҵарц гәыкала егьила. Иара иӡбазаргьы ауан, ҽакалагьы иаҳҳәап, аӷбақәа ныҟәозгьы, егьиуазгьы. Дара рахь иааны. Ааи, ҳәара аҭахума, аха уи са сгәаанагалара, 35-ҩык иалхны уаҵәҟьа итәоуп адепутатцәа, урҭ ирыӡбап ҳәа сгәы иаанагоит сара. Хымԥада, агәыӷра аҵыхәтәаны иҭахо цәанырроуп, уи дара ахәаԥшуазар акәхап. Баҭал Иван-иԥа, абри саԥхьа иқәгылоу реквизитӡам, абра иҟоуп агәыԥ, агәыԥ аҳәатәы, ԥсышәала, зыхьӡ-зыжәла зымҵәахуа ауаа, хшыҩзышьҭра зырҭо азҵаарақәа узаарҭеит, аинтернетгьы уаҩԥсҵас игьежьуам, аха абас дҵаауеит Руслан Барцыц. Нас, ишудыруеиԥш, сынтәа раԥхьаӡа акәны адекларациақәа ихадыртәааз акандидатцәа ауаа ирбаратәы иҟалеит. Ус иҳәоит, Баҭал Иван-иԥа ихаҭа агәра игома, убра акы агымкәа инагӡаны ихарҭәаауп ҳәа. Шәара шәахылаԥшуама убра иану иашоу иашаму? Руслан, азакәан ишаҳәо ала, ишудыруеиԥш, Аԥсны абри аналог аизгара, ашәахтә, ашәахтә еизгара саҭамыз, зехьынџьара аҳәынҭқаррақәа рҿы убас ауп ишыҟоу. Апрезидент ахьоума дахьцо, дзусҭазаалакгьы дахьцо, ашәахтә еизгара аминистерство аниалаиҵо ашәҟәы убри инаганы ириҭароуп ахада алхратә комиссиаҿ. Аха ишыжәдыруеиԥш, Аԥсны уи аҩыза аҭагылазаашьа ҳамаӡам. Уи адекларациа ҳәа изыԥхьаӡо ашәахтә аминистрра аҿы аӡәгьы ириҭаӡом. Убри аҟынтәи азакәан иаҳәоит, идырбароуп ҳәа ҳара. Дара азакәан ишаҳәо ала, ҳара иаԥаҳҵеит ақьаад, ихадырҭәааша, ҳәара аҭахума, рыгәра ганы ианырҵап ҳәа. Сара уажәы сгәаанагара асоуп, ансоуп ҳәа исызҳәом, избанзар азакәан аганахьала иҟоуп, аҩны иаҳҳәап, уԥшәма лыхьӡала иҭагалан уара уанымзар, уи уара иутәуп иаанагаӡом. Аԥсышәала, аԥсуала уаннеилак, аҩны зтәыда ҳәа ҳәара аҭахума, уара уадырбоит, аха азакәан аганахьала уара иутәымзар ауеит. Ииҳәарц ииҭаху, шәара агәаҭара шәа ишәуалума, ииашоу имцу иану? Ииашоу имцу иану ҳара иҟоуп азакәан аминистрра, убрахь идәықәаҳҵар ауеит, иаабо ииашамкәа иаабар, аха дара убырҭгьы игәарҭар ауеит акызаҵәык. Мамзаргьы аҩны ихьӡала иҭагалан иҟаны ианимҵазар, мамзаргьы амашьына иманы, иара ихьӡала иҟаны ианимҵазар. Абарҭ аҩба роуп ҳара иҳазгәаҭо. Егьирахь, аиустициа аганахь аминистрахь идәықәаҳҵар ауеит, иаҳҳәап, иара ианиҵазар абри аҩыза ауслагалаҿы сара исымоуп абасаҟа процент ҳәаны, ииашоу ииашаму убра ианиҵаз, имазар. Аха ишыжәбо еиԥш, уаҵәҟьа аӡәгьы акгьы имаӡам, аӡәы ҩыџьа рыда уаҵәҟьа, нас егьырҭ амашьына рымоуп, ауалафахәы роуеит, уаҳа егьыҟаӡам. Убри ауп. Ҳәара аҭахума, уи иҭырҳәцааны аилкаара ипроблемоуп. Егьымариам. Мадина Кәарҷиаԥҳа убас агәаҳәара лымоуп, акандидатцәа зегьы еиԥшны дшырзыҟоу дзахықәаару ҳәа. Нас лара ишанылҵаз убыс саԥхьоит. Мадина азакәан инақәыршәаны? Ибасҳәар сҭахуп, сара азакәан ишахәҭоу ала, саргьы ду, сара аус зыцызуагьы зегьы-зегьы ишахәҭоу ала имҩаԥаагоит алхра. Егьи гәыкала ҳәа са исеилымкааит, сара урҭ ахацәоуп, аӡәгьы бзиа дызбаӡом. Иахьӡу, ишеилыбкаауа сыздырам, аха аӡәы иаҳа дысзааигәоу дысҩызоуп, егьи иаҳа имаҷны дыздыруеит, аӡәы иареи сареи ҳаицеибашьуан, уи ишԥеилкаатәу азҵаара? Насгьы иарбан қәрас иаҭаху? Иаҭахызар ақәра сықәхоит, иарбан қәроу иаҭаху? Нас уи, нас ус ԥсуаҵас ус илҳәеит, ара ԥсуаҵас сааиеиуа аӡә дысҩызоуп, ԥыхьа алхра анаҟаз, сыуагь дықәгылан, нас уажәшьҭа ҳаилыҵроума, мамзаргьы ҳҩызцәеи ҳареи ҳаҟәыҵроума ара? Ара Светлана Қәарсаиԥҳа азҵаара ҟалҵеит, аха уи хыхь аҭак ҟауҵахьеит, асиақәа реиқәыршәара иадҳәалоуп. Абраҟа аҵарауаҩ Марина Барцыц дазҵаауеит, нас уи, уажәы Аԥсны зегьы ирдыруеит. Елеонора, саҭабымҵан, ак сҳәар ҟалома? Ааи, ҟалоит. Ара Аԥсны зегьы-зегьы ҳахәаԥшуа ак сҳәар сҭахуп. Абри иҵаауа Мадина Кәарҷиа лами? Сара Баҭал Тапаӷәуа соуп, џьаргьы сцаӡом. Нас аԥсуаа ари аҭоуба ҳәоуп, аҭоуба мамзаргьы аныхаҿоуп иахьцо, мамзаргьы ҽаџьара ицоит. Сара сганахьала ак сҳәар сҭахуп. Сара хадара сзызуа, аус сыцызуа ауаа ҳганахьала аӡәы ҳицхраанда иааиуа, ҽаӡәы ҳицхраан ҳаиԥырхагахо, убри аҩыза шаҟаҳамҵац ҳәа, мамзаргьы схы ишаҭәасымшьо, аҭоубагьы зуеит, иаҭахызар аныхаҿгьы сцоит. Амала, ларгьы дсыццароуп, илҳәароуп. Абри ииҳәаз гәнаҳан сара сгәы иаанагозар, сара аныха сагаат ҳәа убыс лҳәозар, иахьынҭаху слыццоит. Марина Барцыцԥҳа абас дазҵаауеит, ари зызку зегьы-зегь сзаԥхьаӡом, Ачыгәба Даур иқәгылара иадҳәалан Баҭал Иван-иԥа иаҳаҭыр лазырҟәуаз, акыр аҳәозма Ачыгәба иқәгылараҿы, насгьы убри иахҟьаны иҟалаз иара дышԥахәаԥшуеи ҳәа дҵаауеит, иркьаҿны иаҳҳәозар. Сара уи аҭак ҟасҵахьеит ателехәаԥшрала зныкгьы, ҩынтәгьы, уи аҩыза аусқәа рыла аусқәа рыӡбара сара сақәыӡбоит, ус иҟалаӡом ҳәа знык исҳәахьеит. Уи иӡырҩуа изҭаху иаҳахьеит. Ҽазнык ацәыргара зҭаху азҵаарагь ҽазныкгьы иаҳауеит. Уи акы. Аҩбатәи, сара аӡәгьы ани зуҳәеи, ари зуҳәеи ҳәа акгьы иасҳәаӡом, избанзар, сара аус ахьызуа здыруеит, ари аҩыза аусура аҟны уаннеилак, ҳәара аҭахума, аӡәы акы иҳәоит, аӡәы акы дхәыцуеит. Угәы ишԥаанаго, Аԥсны иқәынхо атәылауаҩ, нас, азин имоума ачынуаҩ иганахь ихы рханы, аусушьа сгәаԥхаӡом, сақәшаҳаҭӡом иҳәар, убри хьымӡӷ дуума? Сара сгәаанагалара убыс ауп ишыҟоу. Ауаҩы усушьа сгәаԥхом аниҳәалак, уԥаҵа кьынаауп азыҳәаноуп узгәаԥхом ҳәа имҳәароуп, иҳәароуп изигәамԥхо. Иааигароуп иаҭаху аҿырԥштәқәа. Аҿырԥштәқәа. Мамзаргьы ус усҭахым, усгәаԥхом ҳәа аҳәара, уи абзиарахьы ауаҩы дкылнагаӡом дзусзаалакгьы. Уи са сгәаанагароуп. Иара убас, аҩбатәи азҵаара Марина Барцыцԥҳа илтәуп дырҩегьых, Баҭал Иван-иԥа шаҟа шықәса ҵуазеи ЦИК дахагылоуижьҭеи, абри ачынуаа реиҭакра, ротациа ҳәа изҿу, убри дышԥазыҟалои? Ну, еилыскаауеит. Еилукааит. Марина Барцыц илгәамԥхозар акәхап, сара 2004 шықәса алхра убасҟан схәыҷык иманшәаламхан. 2004 шықәса рышьҭахь? Ааи, 4 шықәса рзы. Алхра аныманшәаламха, Владислав Григори-иԥа уаанӡагьы аус ицаауан, иҭаххеит абри сахагылан аус зурц усҟан. Убри ашьҭахь, 5 шықәса аус анысуа шьҭа ашьҭахь, еиҭа алхратә комиссиа, ихадоу алхратә комиссиа саларҵеит. Уа сахьаларҵаз ирыӡбеит еиҭа салырхырц ахадас. Уи сара акгьы схараӡам, Гагрица салырхыз, салырхит. Сара сус ицәгьа ибзиа издыруазар акәхап, уи азоуп сзалырхыз. Уи ҳәара аҭахума, Марина илгәамԥхозар ауеит, ҽаӡәы игәамԥхозар ауеит. Нас аха изгәаԥхогьы ыҟоуп ҳәа сызлаҳәом, Марина. Алхрақәа ирыдҳәалаӡам, хатә зҵаароуп, исҭир ҟалома Мадина Кәарҷиаԥҳа ацензура ҳамоуп ҳәа лгәы иаанамгарц азыҳәан? Абри апансионат «Солнечный» лара доля лҳәоит, аха ахәҭа имоуп рҳәоит, аха иара данықәгылоз мап икит лҳәеит. Нас уи хатә зҵаароуп, аха зегь акоуп, аҭак ҟауҵар иҭабуп ҳәа уасҳәон. Ибзиоуп, уи нас, ҳара ҳдырраҭара уи иазкӡам, аха апроблема аҟаӡам, сара дызусзаалакгьы, Мадина лоума, ҽаӡә иоума, аҭак рысҭоит, Гагрица дызусзаалакгьы. Сара Аԥсны азакәан ишаҳәо ала, Аԥсны азакәан ишаҳәо ала, џьаргьы азакәан иахәҭамкәаны сарбаӡам. Мамзаргьы, џьаргьы лара адолиа лымҳәеи, адолиа иаанаго ҽакоуп, ахәҭоуп аха иаанаго. Ахәҭа. Ахәҭа. Сара ахәҭа схаҭа арнакны, мамзаргьы азакәан ишахәҭоу ала џьаргьы исырбаӡам. Уи знык исҳәахьеит телехәаԥшрала. Ну, иҟалоит, уара дамыхәаԥшызар, ателехәаԥшра азҵаара аалҭеит. Баҭал Иван-иԥа, агәыԥ аҳәатәы аҿы иҟаз азҵаарақәа зегь ҳрылгеит. Ҳдырраҭара ахыркәшамҭазы исҭахуп ателехәаԥшцәа, алхыҩцәа иргәалауршәарц, абри алхрақәа маӡала имҩаԥыргоит. Избан маӡала изымҩаԥырго, ауаҩытәыҩса еиликаарц ақәнагазар ҟалап, убри иара ихала ихы ииӡбыз дықәныҟәар шилшо. Зны-зынла абри алхыҩ, ишԥарҳәо, агәра анимго ыҟоуп. Дызусҭазаалакгьы зегьы-зегьы Аԥсны жәлар иқәынхо. Ҳара зегьы-зегьы ҳауаажәлар бзиа иаабоит Аԥсны иқәынхо, гәыкала зегьы-зегьы ҳарзыҟоуп. Ну, сара хәыҷык Кәтолаа иаҳа бзиа избозар ҟалап, сыкәтолтәуп азыҳәан, уи гәыбӷан аӡәгьы сиҭоуп ҳәа саҟам. Маӡалоуп ари алхра. Ари аума, адепутатцәа ралхроума, зехьынџьара маӡалоуп. Маӡала. Аӡәгьы игәы иаанамгароуп иара ибжьы зиҭаз ҽаӡәы еиликаауеит ҳәа, мамзаргьы ҽаӡәы даԥырхагахар ауеит ҳәа. Ажәлар роуп далызхуа. Шәара шәыбжьы ишәҭиз, иахәҭоуп ҳәа ишәыԥхьаӡаз, иреиҳаны изауз абжьы убри ауп. Убри аҟынтәи, ҳәара аҭахума, аӡәгьы акгьы игәы иаанамгароуп, иара ибжьы ииҭиз акәымкәа алҵшәа ҽак ҟалеит ҳәа. Ажәлар иалырхуа убри иоуп, ҳәара аҭахума, абжьы зауа. Убри аҟынтәи ари азакәан ишахәҭоу ала имҩаԥысырц азыҳәаны, дызусҭазаалакгьы идыруазароуп, иара игәы иахәаны, иаҭахуп ҳәа ииԥхьаӡо, Аԥсны аҳәынҭқарра иахагылартә ҳәа ииԥхьаӡо, ибжьы ирҭарц азыҳәан. Дацәымшәозароуп абри ҽаӡәы еиликааит ҳәа иара ибжьы зиҭо, аӡәгьы акгьы изеилкааӡом. Избанзар, ибжьы иҭиит, аҵәы ҭаиршәит, уаҵәҟьа, ҳәара аҭахума, абӷьыц ихарҭәаан иҭаиршәит, ишахәҭоу еиԥш. Иҭабуп, Баҭал Иван-иԥа, сгәы иаанагоит алхрақәа хыркәшахаанӡа азҵаарақәа ҳаур ҳастудиахь уааип ҳәа. Ҳаҭыр зқәу ателехәаԥшцәа, иҭабуп уаха шәахьаҳзыӡырҩуаз, шәара шәызҵаарақәа рҭак ҟаиҵон алхратә комиссиа хада ахантәаҩы Баҭал Иван-иԥа Ҭаԥаӷәуа. Шәахәаԥшла ԥшьашала ишиашоу ицо аефир аҳәатәы.